Diolch am hynna. Llunos o Tregarth nesa, syniad da iawn. Syniad da iawn. Haf. Mae o... Ti eisiau'r adnoddau ta'r stori hun, ti eisiau gyntaf? Ti eisiau'r stori hun? Ydy dalen wan, o, sori. A ni ar y well, ia? Ie, ar y wen. Lovely, gret. Cyfrafodaeth Cymraeg. Hei, Ann. Sa'n ni'n licio Mr Williams. Dim dyna ti'n alw fo gyda'r nos. Reit, wel, llunos ydw i, a dwi'n dysgu blwyddyn 4 yn ysgol Tregarth, a illa bod beth dwi'n gwneud pawb a chydig bach yn wahanol i be mae pawb arall i wneud, achos yn hytrach na sôn am sut dwi'n defnyddio technoleg gwybodaeth ar lawr dosbarth yn gymaint, dwi'n wedi sôn am sut nes i'n rhan o weithgor oedd yn creu yr adnodd yma ar gyfer i roed i fyny ar NGFL. A'r adnodd ydy, fel chi'n gweld, syniad da iawn, a mae o'n edrych i ddechrau yn lliwgar ac yn ddiwiog ac yn siŵr apelio at blant ac gnedyn bod isio i ddarllen o gobeithio, te. Ac uned y waith ydi o wedi greu ddifallu rhywfaint chydig ar y gofynion am adnoddau rhyngweithiol gwreiddiol yn Gymraeg, achos dwi'n siŵr bod ni gyd wedi deud o bechod sa hwnna gael yn Gymraeg, neu bechod sa yna fwy o bethau tebyg ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg. A hynny'n wreiddiol yn gael hytrach na rhywbeth wedi i addasu neu gyfieithu o hyd. Felly, beth bynnag, Gloria Davies llwyddodd i glusnodi rhywfaint o arian a chreu weithgor i ddod at ei gilydd i greu hwn a thrawon o Wynedd o Môn. A'r brif oedd i greu uned o waith i roi ar NGFL fod o'n ddefnyddiol i ddatblygu darllen ac agweddau eraill gweithyddol. Ac oedden ni'n cael gefnogaeth yr adran Gymraeg a thechnoleg wybodaeth yn cynnal wrth wneud hyn. A'r wrth gyfarfod am y tro cyntaf y cwestiwn a'r broblem gododd yn syth oedd sut i ddewis testyn ar gyfer hyn heb fod yn achosi problemau ni'n hunan hefo hawlfraint, gwasg neu awdur. Felly, drwy ryw lwc, oedd Haf Llywelyn sydd yn awdur poblogaidd i blant yn aelod o'r gweithgar a mi roedd chi chaniatad i mi ddefnyddio i'w straeon hi. A dwi'n siŵr na i jyst dangos i chi, mae, mi'n cael yr enw iawn, Owain, i fyny yn maes Inclan a sydd wedi creu y llyniad ar un i gymryd y testyn a'i dorri fo i lawr yn gyfres olygfeydd fel y gallaf o wedyn greu y llyniau i gyd fynd a bob golygfa a wedyn yn creu recordi'n llais ar ben hwnnw a mae wedi animeiddio hwn, felly gobeithio mae o wedi cael ei anelu at blant blwyddyn 3 a mae o'n addas i blwyddyn 4 yr un dwi'n gwneud o blwyddyn 4 a wedyn cael nhw weld ychydig ar y stori. Mam! Llew ti, Mam? Dwi wrthi'n gwisgo crys nos efo babi, dwel. Mam! Mam! Dwi wedi cael syniad da! Syniad da iawn! O, dim rwan i dwel. Wel, dwi'n brysur. O, twt! Mae mam o amser yn rhaid brysur. Mi ar i chwilio am Rosmari. Dydy Rosmari beth yn rhaid brysur. Rosmari! Rosi! Llew ti? Hei, Rosmari! Dwi'n cael syniad da! Syniad da iawn! Dwi'n siŵr bod hwnna'n rhoi y syniad i chi bod y stori i ddechrau cychwyn yn mynd i enni'n diddordeb y plant ac yn gwneud iddyn nhw eisiau gwybod mwy am yn amryw o weithgareddau dan y botym yma. Mae yna jigsaw, mae yna cerangos hwn i chi yn dangos y testyn yna. Mae nhw'n gallu cael y lluniau a mae'r testyn yn dod i fyny hefyd, so mae hwnna'n adnodd fedrwn ni ddefnyddio efo dosbarth cyfa i gyd darllen, fedrwch chi roed o i blant, fedrwch chi roed o i grŵp, a mae'r lluniau a'r testyn ar gael yn yr uned ar wahân wedyn. Yna chi, a mae'na digon o weithgareddau ar hyn, Roedd lluniau mewn trefn. Na, mae'n dan eisiau ni. Oes a wedyn mae'na hyd yn oed waith yn ymwneud â safle a chyfeiriad efo buart y ffarm ac ati. Felly mae am adnodd, ni'n gobeithio byddwch chi'n ffendio ddefnyddio. Ond os awn ni nôl rwan ydy'r dudalen Maria, mae'n hyn,
mi welwch chi yn ychwanegol i hwnna, mae yna lwyth o weithgareddau ychwanegol yma, mae yna rai wedi creu'n Word, mae nhw'n bethau ieithyddol fatha trafod y testun ac yma feddau cryno. Mae'r dialog ma'n wych achos mae yna daflen a mae yna gyfle yn Bama'n rwla i ddod i adnabod y cymeriadau yn well. So maen nhw'n cael cyfle i ddod i nabod bob cymeriad yn dda, a maen nhw'n gallu creu dialogau hunan ydy'r pen draw yn ysgrifenedig da, ond cyn hynna gobeithio fydden nhw wedi gwneud lot o waith trafod, fydden nhw wedi casglu geirfa, fydden nhw wedi defnyddio berfau, fydden nhw wedi gwneud o ar lafar, a wedyn y nod ydy wrth gwrs bod nhw'n gallu ysgrifennu ymson wedyn un o'i rhwng yr anifeiliaid yma neu mewn unrhyw ran arall o'ch thema chi'n dibynnu beth ydych chi eisiau gwneud. Mae gynnon ni waith, mae gynnon ni ddyddiadur yma, mae gynnon ni ymson yma, mae yna lwyth o waith yma. Dwi'n gobeithio bydd athrawon yn ffeindio fo'n adnodd fedra nhw ddefnyddio, hyd yn oed os ydi o ddim ond i roi syniad iddyn nhw a bod nhw'n dewis a dethol be maen nhw isio, neu'n addasu fo fel sy'n siwtio'r plant sy'n eich dosbarth chi. Ond dwi'n gobeithio ar ffaith bod o'n rhyngweithiol sy'n mynd i wneud o'n ddiddorol, a wedyn mae gennych chi ffeiliau yn notebook wedyn yn fan hyn, mae gennyn nhw enwau llefydd lle maen nhw wedi cael just darnau o enwa a maen nhw'n creu enwa ar gyfer caeau a ffermydd ac ati sydd yn mynd i wella bo mae rhywbeth oedden ni ella yn blant oedden ni'n gallu enwi ac oedden ni'n nabod i'w gaeau falle, ond ydy ella'r plant dwi'n bregarth yn ysgrifennu bendant ddim de, wedyn maen nhw'n creu geirfa newydd yn Gymraeg a dwi wedi mynd o'r sgript ma'n llwyr o'n sy'n syni ar llefydd ond mae hyn yn digwydd bob tro, ond ia, mae gynnon ni pethau ychwanegol yma. Mae hwn, mae'n lot o waith, ond ni'n o'n gyfle da i edrych ar daith gwlan, de, achos dydi hwn ddim yn rhywbeth sy'n fydd plant heddiw, ella o lle mae jumper nhw wedi dod, de, a ella sy'n ni'n dangos yr photo stori yma, mae hwn yn dda iawn, achos eto, mae'n mynd i apelio at y plant, de. Ymhellach wedyn i ddod yn ymarfer yr eirfa newydd maen nhw wedi gweld yn cnu ac ati diom yn ei geirfa plant ni heddiw fwy na thebyg na chi. Ond wrth i'r stori mynd yn ei blaen i diwedd, mae eisiau chi ddod yn ofalus achos mae Rhenidwal a Rosemary yn ffrindiau gorau de. Mae hon yn berthynas arbennig rhwng y ddau a be mae'n ei wneud i ddysgu yn y lloff dan gwely yma, da hi fath yn mynd grwsiau danad i'r beth felly, wedyn mae mam yn grwsiau danad beth ola yn mynd i gwelylu a mae'n ei well da falle yn gwasanaeth mam de. Wedyn, os nad ydych chi'n ymwybodol ohono fo, dwi'n gobeithio bydd plant tua blwyddyn 3, blwyddyn 4 ffordd ni ffendio fan adrodd defnyddiol. Yn bendant, mae'r plant dwi'n dysgu wedi cael bydd ohono fo, a maen nhw wedi llwyddo i greu, a mae gen i lot o fechgyn bach sydd yn eitha heriol, sy'n ni'n deud yn ei hymddygiad, ac ddim mor uchel i gallu a hynny, ond maen nhw wedi llwyddo i ddod i adnabod y cymeriadau yma, ac i allu creu dialogau de. Maen nhw'n gallu siarad y plant yma, dydyn nhw'n cael ei roed hwnna i lawr ar bapur wedyn, a mae hwn gobeithio yn adnodd defnyddiol. A'r cwbl edrych i ddeud ydy, dwi wedi cael byd ohono fo, ac mae o'na, dwi'n rhywun ddefnyddio os da chi eisiau fo. A gawson ni hwyl yn ei greu o hefyd, felly diolch yn fawr i chi'n fawr. Just cyn i ni os ydych chi eisiau dod o hyd i hwnna, mae o ewch i gyfnod feddwl 2 ac yna i Gymraeg ac yna i darllen a dacw hir yn un gyntaf yn ystod darllen sy'n ei ffordd. Ok? Na ni? Iawn.